Nalibwa provincial administration ime ya mugunga nigolit kuria rero baika asumuchio yemo elio kwenekia chinkuma buna omorokiwa oigosoma ase grade ya kianda nigabetega kurusiwa obolito amo na mamu mwabo kali ase enkayabo ukwana ekerekyo nyina omwana uyu nigo abirika goteba buna teri engencho eyerengia asabasubati banyareko bakuyiriwa marito anenekero babire bakwebwaterania egento tukibagenderete gokorwa eriko enekia obwene bwege korekyo murikito Gilbert Kobi norobochuru ase nchirere iyo wikirana nime ase ekenyero kyoroche ase nsemo ya mugunga ime ya machoge boburabu asiri tukuria rero bamenyi bensemi gabanyako bagutabukira okobarro negekorwa gitari kyabo tambe yatebekana gokinkuma igoro yo mwana yomo okagerwa koba oyomo bari banyako bakubusyo bolito mwana ni gare umwana funsi bwesukure yemo yabo asensemo ya mugunga ndoro mworokiwa bwesukuru yo boroso kwende gatomerana na ngina koro nibanya ko bagagutera nabo igonyara ko bagakwerera nanki cyagendera cinga kino n'abarayi n'abagambi batasenseme yo ndo ndaho ngo watiki ngo mwana Lego. Mata mas mako. Mata go. Kumenga ngaji ko njikari. Kwegulio ye nigo na ko bagakwirwanirira na goteba nga umusingi bwa chinkuma icyonsiga nebitena byanya ko bikubekwa asomocho yo nabayiganda ke bikumuyirira ere aba bari tamutageti banyako bawo kubona mangana bunayo umusana nankwa borro kolende achinga kitware ko endembeo akonyora ajonsi akorekanire abasigari bacina boyo kuira umuyiburi ye asukurika amari asukurika statement oyiga bagambi kuiroro boti rwa bene kurwa senke yo igatariga korwa getangani korengana no tereneri nigo kire gekokyanya ko bikubiswa na mono bibigo tebekana kunya ko bikubambwa ase cincere cya ubisi igento kyatebekana ndiko jona ko bikubimukiri bwigetamukiro nabo gucunyana ko bakoreta okuyigwana ase cinsemo tenendera woke anye birengo byebikorwa bunebiga kuri boterege tembe kuwa sensemo ya mugunga oroche ya machoge babora maritana nche Gilbert.